3, 2, 1. Ia, e mua na pa po I le vi inga mal pa tai le tua. Ia ona le nei a manoa ta ua o tātou maua. Ia ave la le vi inga mal pa tai le tua. Ia ona so wolam so malosi. Ia wa po le nei aso I fe au mga ruenga sa tātou whianga iei. Ia pa malo. Ia pa talo fatu le pa ia male malo le tātou au mai moa I nei a fiafi. Ia o le pokalama le nei o le Jesus is the answer. Po o Yesu o le tali. Ia o nei pokalama ia o le anganga o nei pokalama ia ina ia papena ona pola ma tauina pea le leima le anga le o Yesu ke viso. O le anganga tonu na o nei pokalama. Ia o le anga po o nei pokalama ia e wha maarosi fo ia te oe. Pea whai ua vai lo loto ia o le anganga o nei pokalama. Ia e whaktai fo I le tua o mau fo I le nei avanoa o matou a uso ia le sunga ia tala lei lo tu ronga tonu ia ma le matou wa o whaolioli le sunga ia toe ia o le matou wa se tolu na nei a fiafi ia e la tu na tu le avanoa I la sunga tala lei Pai sa whakai ma sau. Ia, o te tonu nei tu wasto po nei a fiafi a veri le whaktai le atua. Ono le nei avanoa mawalunga. Avanoa le lei mwhai un tātou. E sila whai ai rungo le penga ta whailangi. Ia a wā fo I le e tu whaai fo I po le whaasoa I le awhionga le atua. E whai ma wha malusi au I le tu wha le anganga. Ia e whaatalofa atu I o lo mwhai o na maua mai le nei whaatala noanga ia e mai se fo. Ia uo mau mea mai e maasani o na mafuta I le nei whaatala noanga e pe una tātou mwhai o na maua le nei fiafi o le nei awanoa. Ia e tātou te whetuwha iai I le upu le atua po lana fionga. Ia wae maua ai le whamarisi au whalea. Ia e tātou te maua ai. Le manui o le atua I ana fionga. E pe una tātou whaitau iai ma ia tātou malama iai. I le fina ngalo le atua I lana langa upu. Ia o le nei fiafi. Ia te tonu ia whaatalofa atu le suafa man malo o Yesu Keriso. Le alava suafa ia o lo iai le ola, o lo iai le file muma le saulotonga, ia o le suafa lava lea. Na ia whaia mea le lei mo I tātou. Io e pe una tātou loa. Ia e le ai lava tesi suafa o lo iai le ola e pe una moli mawina. Tuthia ngā luenga e whāro na whaiupa suma rufu mai. E le ai lava tesi ngoi lalo le lalo langi. E mawhai o na whaola ina ai tātou o le suafa o lo iai le ola. Male manuia. Ia o le nefiat. Ia whaatalofa atu le suafa man malo o Yesu Keriso. Ia o se whaamalofi la mo tātou le leia fiat. O lo maua le mua kolonito. Tau mua. Praise the Lord. A lo na whai upo skuru ma le vangu. E whapero na whaitawina. A wā o le mata upu li sa tauro. O le walea I o malaia. A o le mana o le atua ia te tātou ua whaoreina. Le la koe whaitau mai. A wā o le mata upu li sa tauro.
o le valea le ie o malaia le mano le tua ia te tatou ua whaaraina. Ia, o le upu lana. O le upu o umana whaamau i le afionga le tua. Amen. O le upu malaia, ma le upu whaaraina. Io e. O le mata upu lana sa tau. O lo whaau tū mai iei le apostolo nu ese. Whaupunga i e tangata kerisiano, tangata whaolaina, ia nofo mana malama lile, i le winga o le whaasoa a Paulo le ekalesia le koronito. O le taupu le pai mai, o le vale ie o le malaia, a o le mano le atua ia te tatou o whaaro, lolonga winga. E alanga mafua o na iei le malaia, e le o mana malama. E le o manino, e le o iloa. Esea, le anga fo o le o lai malaia, e le o mana malama i le winga moni. O le mta upu sa tau, a le ufai mai Paulo, o le mana o le atua ia te tatou o whaaro, lolonga winga. O le tangata whaoraina, o lai ate ia le mana. O le ka upu lea. Tatou, o le sa tau. Ia ka ko kei lo le leia, o i lungo le sa tau. Na wha tau nuu uma, mea uma pe una fola fola i upo le atua. Pe una fola fola mai i seia lon ta upo lima sumalto. Fola fola ngai o i pupua ngā Yesu. Lea na fio mai Yesu. E aru lungo le sa tau, wha tau nuu ai. Fola fola nga uma. Amen. Ioi. Lela o fai tau atua me i seia lima sfurto. A olona fai upo e tau se ia o le lima. Lela o fa o ngā mai se vaenga e tātou te whaasoa e NFF. Kai mai, ua ino sia matua foina o ia tangata. O le tangata whaanoa noa. Ua maasani foi maleti ngā pesia e ua aro ese mata ia te ia. Ua ino sia o ia. Ma ua tātou le mana tua lava o ia. Pai upo e whawapea, e moni ua na tau ave o tātou ti ngā. Mana tau ave o tātou whaanoa noa. A ua tātou manatu o ia ua taia. Ua whasia e rea tua. Ma ua whatinga aina. Pue lima, a ua manua o ia ono a tātou sole tū la fono. Ua momo o ia ono a tātou a mio leanga. O lea o inga e file mu wai tātou sai o na lunga lea. O ona whaalava lava foi. Ua mālolo ai tātou. Ai le ia fio mai e sule tino. Ua lewa ona whaailoa ia i saia. Ona pua ngā ma ona ti ngā i lunga sa tauro. O lunga rana sa tauro. O ina whaatau nu e stule mea ta o lea. O le whaaura tanga, ato atoa. Pe ona whai mai. Ua tau nu. Io e. Ua tau nu. O lunga rana sa tauro lea langa au muli muli a wha mai. Ua tau nu. Hallelujah. Pe o ngā moni mau i elea hoi. Le Ioane na skul ma le iwa. Lua skul malu ma le tolu skul. Le la whai kau atua. Whai mai. Amen. Muli ane usi Yesu uma wasila fie Yesu ua uma ona tau nu o mea uma. Wa ia whetalai ane.
o te fia inu ina ia taunu ai le tusi. Sai upo rua iwa sa iai fo i le fangu ua tumu i le vineta. Ua lātou fuile o momi i le vineta. Ua tuu i lunga i le isopo. Ma tu watu i lona fonga. Ua talia li vineta Yesu. Ona fetalai ane le o ia. Ua taunu. Ua whaangau lo nao ona tu ina atu lea o lona anganga. O lona winga. O lunga sa tau na whaataunu ai e Yesu me uma. Whaataunu le mo ai. Mo le au kerisiano, mo le au paia, mo le au whatuatua, ai maise o lana ekalesia. Ekalesia ua uma ona whaamamaina e le ngata o lona toto lena masaa mai lunga o lona sa tau i Kalevaria. Ioi, o le mea lea o i lunga o sa tau, lea na masaa ai lona toto, lea na whanau mai ai ekalesia Yesu. Ioi. Amen. Ile nei afi tātou te roma le mautino. Wa uma ona saunia ma tāpena ina. E Yesu le whaalatanga i lunga o sātou. Wa uma na iai le lenga. Wa uma na iai le whaamano longa. Ioi, wai pe ona whai mai o le upo le atua. Tātou te mālolo ai. O lunga o sātou. Ona ti ngā, ma ona mawhatianga. Ma ona puapuanga o lunga o sātou na whaatau o whamai o Yesu le Nazareta. O ia o le tupu o tangata i utaia. Amen. Mana tua po e lua pango tāle sa wha sātou o whaatasi mai Yesu i lunga o sātou e wai tolu sātou, tolu fo i la tolu, tofu i la tolu ma sātou. Whai mai kala resi nenga i lisi iku. Nā sau le luka e lua suma tolu e whai tau e whai upu e whase furu seu. Pa mai ngā upu le anga le tasi a te ia. Mai a whai o le alo le tua. Ngā wha o lai o ia te oe a e whai mai lesi pango tāsa e lesi ono i tu. E ke le makau ea. E le se me salai o ia. E tonu le tā o sala. A o ia mea. E le e fio i lo malo, mana tua mai a. Yes. Kali leo Yesu pamtale o le so ka te whata se mo e proteso. O le kangaka o ngai loa le tā ua o le li o Yesu ke riso le mea na fio mai e. Wa ngai loa le se sala, le ai se anga sala. A ua tātou whaia Yesu ma anga sala. Ono o tātou tangata anga sala. O lungo sa tau lea na tui mo momo ai o ia ilona i tū. Ia na masaa mai leo le vai ma le toto. Nā lena whanau i ekalesia. Ufala u maliu Yesu ono o tātou o masala. Ia au mai lea le marolonga o le lenga. O mea uma io lenga whakau longa o te sui ai mō ka kou whangongoa io ua mai e ia lea mi tonu ona ti ngā le whai mai e kala pauho aleluia ua whaasa tauro whaasasi ma ua whaasa tauro ina whaatachi ma ua ma ke riso a o a ua ule koe ola a o ke riso ola i te tonu na tia ronga wina. Lau mai e paua ki ngā Yesu. Ianga ia. E pe on whai mai. Le upo tu spai. Wana tau awe o tātou ti ngā mo tātou whanau noa. Ua manua o ia. Ono a tātou soli tu rafo. O au le anga. O au whale kongu. O au maka ngā. O ako i ngā ngasaki. E le ai sese le anga. E le sese ato o toi ki sila whanga le tua. Ua manua o ia ono ka kou sana. O le fisuia ina la lefa me ei Paulo. Aleluia. Ka bai Paulo. Ua ule koe ola. O ke viso fa mai Paulo. Ua wha sa tau ina wha tati ma uke ke viso. Ngai mo le kalatia e lua. Alona whai upe lua sifu fa mai le. Ua ule koe ola. O ke viso. Ua ola i te tonu ia te. O le ola o ke ola i le wha tua tua.
keolan fa tu le alo le tu o le ngalo pa mai ke mai fai o ia mo sui Yesu Sui Yesu wa ma le lalo rangi ato la no le mafu anga le na sawa Yesu ina le lalo rangi ia fa'aola ina le lalo rangi a te o lo mo sa ka u na mai le ro mai ono fe pu o fa sa ta lo ina fa ta ma ia ro ta tu tangata tuai fa sa ka u ai sia te la kala le fa ko na ka ande ia ngamba liu foi te ka wanga na ka ko e ko kongi ka ko wang sala pe la le me le nga le ta ye Yesu le pampale nga le tiku ai sia la ngo Yesu sa we e fa o ringa ava yo le fa mai a fa yo o la lo le ku fa o lo o le challenge ai man ku nga sa Yesu pa wa le ku pung sa we le mali o ku pu mai e fio la la langi ia e o ki lo a uma ala tupule e koe ku mai le oki mea ngaka o ku mea ngaka linga fa mau lungo le o sa tau le o le tupo tangata i utei ai fa mai fo i ukai e ia pila a mele ku se o fa mai o ia le kupo kanga ai fa mai kala pila o le mea o kusi o le mea o kusi o le tupo tangata o lango e kupu a o ia o le kupu e le si le mea mangai fai loa i ngā a o le tupo o le lio langa e korua aso fa mai Yesu e fa ka ngai ai koe ku le skopu o le tala le lea to tona o le maliu tanu mia te tu yoi e me le la o ku ngai me ia fa mai kala pau a papa ki so ngai ka ko lo maliu a o ma ngai o le me anga le se maliu Yesu e le se tanu mia amen anga le ko tanu e le se koe ku ai vai ka ku ai o le maliu Yesu a le ka ko ngasa e ave fasioki ngolo e fasioki fa kasi malong kingo ami ko ai au mai langa mi ko ngia ka ko ave le kang le kang ka ku ka na ka kuai inga e ka ku ko le ola to e futa ina io anga le ai la kang mi o ngasala ia me o mai o fa o maki ile ai se ko ku mang maru o le mea nga ka o le tala le lei ato toa, le fa me ei paulo ile tusia mo kolonito, ve tau tau po sfuru lima foi po tau fama le lima. Le la ufai kaua akua, ele le la ufai kaua akua tala le lei ato toa, inga ie mauki moa, o le aia kau ke o le upo le tua. Vai paulo i upunga e mo kolonito su lima, na fai tau mai pe tolu se o le lima mai. Wana o tuina atu ia te o tau mea mua o mea fo ia na o maua fo ia na maliu ke riso masui o ata tau ang sala pei o na tusia na maliu ono ata tau ang sala pei o na tusia na tanu fo o ia ma toi tu mai le aso tau pei o upu o ai tusi amen kanu ma koe ku mai le aso ai o longa wi e fa maungia le tala le lei ato atoa Yesu Kristo. Lano Yesu Kristo, o le a ko meu. Ska ko. Ka ko ki kam fai aisa. Lano ka ko ka ngaka kam fai. Ai fa tai le rofa tu no le tu. Le rofa tu no le tu. Ma ka ko fanga ngau ai. O mo tala le lei Yesu Kristo. Fai menon fai po skuru no ta upu le. A o le rofa tu no le tu o fa pe ne ya. O lona lo fa tu no foi o ya tau. E le fa ale au ngai na le a ua sili la ngā ruenga ia la tō ai pe tai e le oa a o le alofa tūno. O le na muka ko ia i le alofa tūno. O ngore kara le leia Yesu. Ioi,
Amen. Pe kako ke stasi ma kako fa le ko ma kako le ana wa e fa ma singo ana tino I meo le lalo langi ni nei. I me ku kupu ya o le lofa tuno o le tua mo tatou fa pe nei. Io wa ana kako se ale le lofa kumo ai. O le wanga le se kako. Amen. O le wanga umba. Yes. Io e fa tai le tua o no lona alo pele totas. Na ia fio e maliu lungo le satou. O no oima. Ai. E alofa le tua. Pe ke fale kong, pe o ke se, po ke ana sala, pe ka ke fale kong ma le anga I lungo le tua. E alofa mai pe. E fa o popo le alofa tuno. Io. Amen. Ngai muli mau me io ame sungu fa. Io. Hallelujah. Hallelujah. Tomo fai kau ko le fionga le tua. Pongo longa le le ya ke ka ko. Amen. Yohane na le ko me fai kau aku le Yohane ngai le uponga. Ia le tua. Mai ua liu tino tangata le loko sa mau fo ia mai tatou na matou mata I lona mamanu. O le mamanu lava leo le alo to tasi o le tama ua tumo o ia le alofa tunoa ma le faa maoni. Ma mai leo long fai punga sumelo o lona tumu ua mau ai tatou uma le alofa tunoa e faa o popo I le alofa tunoa longa winga. E le ai ma se mea kau kifai. Nga le faa maura lalo o kako ai. Nga kako I oia I le tua ma kako faa maura lalo. La mo le tua e fai a mea uma. Yes. Le kako me ele mo fai e lau kupe pe fai mai le e fesonga e rua fai po e valu mo le fai po iwa mai. E le o ngā ruena ne mika mika se tasua mea le kupu kai mingi. O le kele o mea. Ka pe o le kele o mea fai e le loku fai le ai e mana o le atua. Ia faa maa oni lau tau tinonga. E ala e tala le leia Yesu ke visu. E le o mea la kako ke fai. E le I faa kau kako, ma faa kau kako le toto Yesu ke visu. Hallelujah. Ia tau loa ma le mauti no le afiafi nei. O oi o le tangata. Ua umo na faa le leia. O lungo sa. O lungo sa tau na faa le leia kako e le tu. O le koko longo sa tau. Le mo li mau ai le kolose mua mua. Kau fai pe fai tau atu le afionga le tua. Ia fai ma faa marusi a te tatou. Ia faa marusi a le upu. Kamai. Ina ia faa le leia e ia o mea umalava ma ia. Ina ia le leia te ia lava I le toto lona sa tau. O mea le laro langi. A toa ma mea le langi. Hallelujah. Ia rongo wina mga kong lei mal tama. Le atua tama. Le lei ka kou le laro langi. Mo faa le leia I e tu mea ume le toto lona sa tau. Rongo wina. Kau ke fiu e whaini me kau ke fia le leia I lumo le atu ele ai. Nanga masala ka kou. E whatai le atu I lona alu. Wa fio mai. E alu lumo le sa tau. Ia ka kou le lei mal tama. Io e sa. O le whamaro te ele a fiafi nei te tari tonu. A e mala mala. Lama I ta upo sa tau. Ngai ake oi le lei. Hallelujah. Ngai ake tu aia. La ngai le fai a fua le tuola na upo. Moni la. Amen. Ngā ngai. Ia o fui kai au o le leia. Ai le ma fai inga me este le lei o le tu. Lea ka ko ke le leia. Le leia leo Yesu dungo sa tau. Leo au mai mo ka ko le leia I ma le tu tama. Io. Dungo sa tau lo ko pu le. E le o ko le si. Pa ma no si le e feso mai du.
Ala fa pula sfu tia fai kawaku. Ona po ia sa le ia te o tō ke sa tangata ese o tō i le sauringa o le mālo sa rai. O tangata ese fo i whengainga. Ua i ai le mea na wholofolina. Sa le ai sa o tō wha moe moe. Sa mua fo i ma le tua i le lalora. Ia mai. Ia ai ma se kako whisoka i. Amen. Ia se mea. Nga o sa la e luanga i le whengainga. Ia i wha moe moe sa mo le kua. Ma le lalora. Ai wha tai ia Yesu. Mo ese. Kako wong ese. Ioi, ai whaakai le tua ua kukusa i sa la egum ka kumu. Ua iei lo wawa moa. Ioi, ua maua lo wawa moa o le whianga inga fōu ma sau ni. Mā ngalo ia na sala ka ngaka kua ke. Ioi, o lungo sa tau ma wha mā ngalo i ka kua. Le lalo langi a kua. Wha mā ngalo inga ia. Ia koe fo'i li ka ngaka i le tua e pe o le mea kupu. Pa se inga le makanga. Usoe, ua whawhini, ta maa mana i tina mai se whanga. Kako ki whetu wha i ai leanga le leo le tua. Ioi. Hallelujah. O le lenga. Ta mai leo whai po spu marko. Lelo ka mai whai kau wha awo. Nei, a ona pone, ona o ke Kristo Yesu, o tau sa va ma mau ana mua, ua whaalata ina mai, ai i le tahia. Ua na whaia ia tasi e sa whaalua, ua na solo ia fo, i le pawa e loto sa vai lua ina ai, ua ia whauma, fo i lona langa, tino le feita ngai, o le tula fono le polo inga i upu fas, ia tupu ai le file mu, ma ia whaale leia ma lea tua e sa to lua i le tino i tas, ono le sa tau, e fola tala leio le leinga, ia te autou sa vava ma mau, a tua ma e la tala, o le mangi, kako le lei ma lea kua, maua le vaso ka i kako ke le lei ai, au ke siano, ke lo le mele mo kupu so le o kali ko mungo e kali sia o kupu ai o fai mai sia o le mele le mau o le mele le fai ala o ko kongo le upo le tu le ko e fio mai ala o ka mama ai aku i le kele o si au ngale tu karo fai ka ku kele fi ngau ka ko ke fai tau le fio ngale tu mai mana tu matu lo roto ia o le ko e ku Yesu o le makua mo ki ngoa nga asia tanga fio mai Yesu o e nga mo moe o le ko ku lo nga fio le ko fio mai Yesu o le fa ka Amen. ai fai ka o le mo mo te sa lo niem ta o fa o ko ru se fa nga ka o ka mai au ko ki fa no pi o le se fa mo moi ai ola lava pe o ke siamo ke ola e oki vai o le fa ola inga oi wa ko e ku mai ku nga mau o le ka ke ola le tino e ngaka na le kingo ku nga mau ala ko e fa ola inga mai o ka ku nga mau wa ko na pa i se kai ya nge me nga ko ma ngai o ka u o fi ngau la le ku kalo fai usoi ka ko fitu fa i le fionga le tua ai sia langa le fai mai e kasi ka ko le o ka ko le ma le ku ai a fa fonga mai le tua ma fa no rongo le nga pa i le vesia inga le fai ngai i me o onga o ka no fa o fia ai mo kasi ka ko e le ko yese se este le ko yese i si taia le ko yese eleni le ko yese polonga le ko yese fa fine pos kamaro ua tatsi tato uma ono ke viso i humo le tu
Na me ringa kupu fika ma. Ai se ana me ka ko ke fiasa ai. Pen kalanga ka ke leo ilalo. Mai Yesu amu ia i loto ma wala. Ai se ma lu le lami. E fai mo fie ngofi. E fina ngalo le tua isa. E fai mo fie nga o le tua e fai mo fie o nga o le langi ioi a fia e o e mea e fai fa a fia se mea o ke ngofo a fai le tua tangata a o nga mai manga o le tua e sa o ngofo ai fa mai le au ngi nga ka ke vai o le wa ki nga no nga loko ma nga ke o fa mo la mo nga tete la o punga le tua o no punga le o no tu se sai a to pe nga sa wai aisia e va ai le tua i luka ko loko ka ngaka lilo e fia va ai le tua i loko o ma saule o ia pe ai fa mo lalo ka ko fa mo lalo saule o ia e mafuka e mafuka aisia na fu le o ia ka ko so kai sa ka ro ma ko e sunga na kau rumo le va le langi man la langi al sa tau na ku en no ele kau ke so kai na mai su sa tau inga ia ka ko wo e mai la mi ko ai ave ka ko wo sa Amen. ave ia Yesu Hallelujah. e atala Yesu ma te su ka ti ko lo mai o e umai ma fa ki ngai na o mai yo mai Yesu a le fia muli mai e ke luka iwa ro su ma to au ke ko e su sky o ia ke oi ia so ia ave sa to ile muli mai e ke ave sa to asia langol sa to le e ngakea fa uma kianga le a mi o le mta ele se a ko e mala malama e mta upu le e o na ro o nganga isa o lai ke mala malama ia Yesu malona fina ngana o le sa to na fa mai pou le ka ni si e karatia lima long fa upu ru fu mal fa le fa ko Hallelujah. e mai pou a o e o ia ke misu ua fa sa ta roina ila tau le tino maona maona tu ina na fa sa ka ro ngo winga o le winga o fa sa ka fa sioki o ka ko fa sioki le a mionga le tino malona tu ina na pe mai pou le fa ipo su ma le on ka upu le mai ia tau le nganga ona le faia le o tau o mea e mana o ia le tino lo winga o mga ongo le tino e ka kau ka au fili tu fa le nganga pa mai no Paulo o le tino e te le nganga o le nganga fo e tu ina nau te tu le tino Amen. pai upunga spu malfi awa le tino o tu ina nau le te atu le nganga ua tu ina fo le nganga te atu le tino ua fete na fo ia mea o le mea le tu ke le fai ai mea tu te loto ia nanga o lo pure sa ko okay e ke fia muli lo le ke ko e pule e le ya e le ko ya ka ko ya ka ko sia o le fa ka ni mele lang o le fa ka ni mele lang e le fa o ka e o kara Yesu o au nei o le tu ma le ola e pa tu mai e te e lava ngo e ola la a le o ki la no ko ngak e le mo fa ma ola le nga o le tu ngakia ke e ala le la lo langi mo lo ngaku nga Amen. inka ai malama le me o le sai mai au mani mai la costo o ko se manga fa sa ka fa si o ele sa upu le tua fai ma ro si sa ringa marca mo enga ai fai kauman fai upu e limon ka upu le fai mai fai ta e ta ino to ele ngang oh sorry
Aone fa mai a fai o tatou rola i le anganga ia tatou sava vali fo i le anganga. Amen. A fai o tatou anganga tatou sava vali fo i le anganga. Ronga winga la ua ke e le anganga. E kuinga ngau ke a kule tino malona mana onga malona tuina nau ia. E mangai ale upo le kua. O longa mangai e ke ilo le ai lo fasino manga. O le alu fasino manga. O le alu tatou fasino manga. O le langi. Hallelujah. O le langi. E ke oki malo mau ki ngoa. E ke oki malo ro pe a fai e ke mana malama. I le li o Yesu malana. Malama ia sa ora kala pau. O le o le mata upu sa tau. O le valela ia o le. A le malama la. E ke mala ia. E ke haru le mala ia. O ke le ufai aku o sa upu. A le upu le tua. O le wha amaro sia. O le wha amafana fana ia tea. Mo o uno. Me ao ma o ia. O le sui fuanga lo ini. Ioi. Amen. Ia whai ngō whia leo ranga ni kau ke o lai. Ioi. Hallelujah. O le mea mongia le ausro ia mai si fo ia o lo mafuta i lungu le nei o kalama ia. Na mai ka maro o pou le Filipina e kou whai po suma le wā. Le lau whai kua, kaua kua. Na mai ka maro o pou. A wā ro sava vali ise to o tele. Na o whai atu so o ai ate o tou. O te toi le sa tau o kinsu. Amen. Whai mawhiri, ronga winga o ka ngaka o le mala ia. Pe whai mai paulo, o le mta upu sa tau o le vale le mala ia. Le u whakwai wha mangingo. O e ka le sia umai, ngā ave e Yesu wha marusi male upu. Koronito o Roma, Kalakia, o Koroste, e o Efesto. Ave ia i wha marusi e sia. Langa le manga o pau e koe wha marusi e ka le sia ngai a vea i na fionga le tuma wha kupu mei ka ngaka. E ora, i le fina ngano le tuma. Amen. Yo, mai no fai upu nga skulu mai. Le ko fa mai. O le malaya, lo na to unga le. O le manava. O lo na to tu le, o le me na to te vi ai. O le me ma sia sia le. E loto ila to me le la lo lang. Ia va. Amen. Ka ki le upu. E ko ku sa le fai mo fi sa ko. Ia. Ma lo le fi ia Yesu. Ke le la vai nga ye. E se ka ngofi a mai le ia fionga le tua le mata upu o le whenga inga fo. Ai ne kalikongu ia Yesu o te apua Yesu. O le makau ki o ngame. Aisia. Ni kalikongu. Le lalorangi le anga sala. E pangingo le fionga le tua. Ne fai mai aina i oange sfuma le ono alongo fai upo e vana. Le lau fai kau aku. Fai mai fai upo e fitu. Ai peita e au o le upu moni lava o te fai atu wai a te autou. E au ngā i a te autou. Pe a awaru este. A wa a fai o te lea este. E le mani mai so soani a te autou. E a fai o te anu. O te au ina mai o ia i a te autou. O mai on fai upo e vana. A mani mai foi o ia. Nā te fai lo atu i le lalorangi le anga sala. Ma le ami o tonu. Ma le wha amsinonga. Si? Ai. Ele ai se koe lafi. Ele ai ma sesi. Ioi.
o fea ai ke ai le tua o fea ke ai le nganga ko ia ai sia mai Yesu e au ngā ia ke o ko o ia o ngā kan ka fa ola inga e ke no le a ka ngaka le fa ola inga e mori maula le e mori maula le nganga pa ia le nganga sala io ai fai ko fai pui nga sa mai wa o fa masingo inga le ri o nila Hallelujah. Uzoi o le whamalosi aia, o te le whinau, o ke le whiatala rotu, o te le whai aku o ai wa tonu, o ai wa saa. Pau ana tātou au unanga, awe le whionga le tū whamai e suea. O e whaingu uma so. Tau po mātou e rua walu whai po suma le iwa, ai. Whainu uma ma so. Whainu uma so. Ma papatiso le suafo le tua le tamā, le tua le atalii, ma le anganga pai, o longo winga. Ua iai le tua tūru tasi longo winga. Ua le koe iai ma sisi ame koe ia kāku. Aisia, ua uwhikia kāku e le anganga o le tua. Iai, so le mea saa, ua papakiso kāku. E opua pauru, awa, ua le koe ora. Viso ua ora te tongi e tia. Amen. Soi, o le whamalosi. Aisia, langa le lei ale tua. Le aiso kāku le lei. Ioi, le aiso kāku ua mea kongu. Ioi, o mea umai mai le tua. Ai, ma fau fau lau manama. Ioi, e kei loa ia o le kua runga mea. Ioi, whawhenga e mangama le, o le ea mai le kua. Ioi, o le manui o le tua o ia ke kāku. Au ane ngalo ia kāku, o le mta upu sa tau. Kāku soka inga lea. Kāku soka ia ima Yesu asa. Ia e loa avi lo sa tau. Ia e loa le mta upu sa tau. Ia maningo ia te oi. E tā ua sa tau. Langa lafo i whai mai Yesu. Amen. O se le ave long sa kaulo ma le muli muli mai te. E le mo fai na fai o ia mo fa. O le kala na Yesu. Hallelujah. O le wingo la fam kala. Ua tu si e le fionga le tua. Lana upu. Malana paotanga. E ala ia Yesu. O Yesu le upu. O mea uma ia na fola ina. Ma whamatala ina e perfecta. Ua whakamu ina uma Yesu. Ioi. E le aia masisia me le whakamu ina. Koe a le koe a fio mai le mele te toe. A ia i loma le mauti noa. O le lau savalina. Ma lau tamoenga. Ma lau au unanga. Ma lau tau mawhainga. I le finangalo le tua. O le mta upu sa tau. Amen. Ioi. Lungo le sa tau. Na whakatau mo uai mea uma. Mo oe. Mo au. Ma i tato uma. O lungo le sa tau. Le jesi. Ioi. O uma nga whaia le tua le lenga. E o le whaamalolo ino tato tino. Ioi. Ana whai mai isai. O nga whaalava. Ua malolo i tato. Ioi. Ai le saula Yesu le kingo. O le wa. O le wa whaamau le fionga le tua. Saula ia. Whaatau nuu. Le fina ngalo lontama. Mo ai. Mo le lalo langi ang sala. O ai ia kanga sala. E i loa whaamau lalo. I loa le tua. Ela le upu. A e whai le ke whaamau lalo. I ei mai kavia le. Na sau e tongi ola kako. E ke maua. Hallelujah. E ke ia ke oe le whaamanianga le tua. E ala i lang whaolakana. E le ngata o manui o le lalo langi. A me whaatali mai le langi. Ai sea. Nanga o le tua. E onga mea uma. Ngai a whaia mea uma. Mo i tātou. Ina ia toi fo i atu le tangata. Ia te ia. Ia. O ke loa e kele mele leo. Leila whionga le tua kako ke kufa ia. Awangi whaia kako mawhili o le sa tau. Aisha, lango le kunga o le mara ia. O le kako o le manga o longo winga. O le mangamba, o le tinoa. E loto la toi mea la longo winga. A e malama le mata upu sa tau. E ke fasi o kia le tino. Maanga me o mamona tuina na. Aisha, ua mai le tua le wha malama ino lana upu. Mo oe moa. Ina ia. Ia tātou whale atu lona mui e wha.
ya e foi le mere ma ngai ya le mai po i ka le sili ka tie o no foi po suma fa ma ngai yo si mere Aleluia. e mai ku punga po a ne o mita i se mea tau lava o sa tau o tatori o Yesu Keriso o ia o fa sa tau ina ai le lalolani ata wa o fo i le lalolani ma ngai e o le mele aua nge i o mika i se mea tas nango le lalolani ni ia o ke re vai nango le kalanga ka maro i le mia ta upu i walong fa upu su marko fa i le tua i le mia e aku ia i salai aua nge i mika ka ngaka poko longa poko aua nge i mika ka ngaka malusi longa malusi Yoi, awangi mika ka ngaka mau o loa yang o loa. A o le mika ia ma fau o ie nei mea. O au o i o le whaia le ami o tongu ma le alofa. Ma le wha masinonga. O mea ia o ke fia ia. Ka langa le tuonga ave ia. Ia le mia whai o ia o ia Isalaet. A le whai mai paulo ia kalakia. Kalakia. A ke le mika. I sesi a mea kau nanga o sa tau o ke visu acha o ia o fa sa tau o inga i le laro rangi acha o au foi i le laro rangi o longo winga o le mka upu ngi sa tau o ko se maa ngai o le kele o mea o ia nga fa pe kau ke loe mo fai e mea o le laro rangi nga kongi o la inga i kako ka to de o nga ringa mika la pa skolo mea ka pule Asia, wa kongi o lainga, wa whama maina, iui. Mea i tesi mea. Mika o le apostolo. Asia, nanga o kako kau ke mika, ele mea ka ole mika o le olanga. Pride of life. Ele mea ke mika i le olanga nge. Iui, o rong maa hosi, o rong komai, o rong komau ainga, mea o au mea maua, e pape ngasa i tuanga. Ai wa ai o ele upo le apostolo. Au wange o mika isi. Se mea, kau nanga o sa o winga. Nanga o sa kau o lenga. Pai ele le lenga. Amen. Mai ele wha malolonga. Ioi. Ie loa, usoi, male mautino. Ie mika i le nanga o kalanga paulo, i le koronito fo. Mo moko nito mtau moko kas. Mita o ia le li. Ia. O le ale me kupu ia oi. Amen. Wafa le kongu. Ioi. Te o mai fo i le oti tomo tatou ai. A le ke mau ki mo ka ngaka whaorai. E ke mawhana whama. Aisia. Ale ke ilo. E ke ilo ma le mautino. Lo tua. O le tua whama. O le tua mi o tonu. E le kala pelo le ku. Kau ke whawhiki. E ke mi kau ke whawhiki e ngai. E sila fia le kua lau kara. Ai le whawhiki le ku. Pe kau ki le whamaongi. E whamaongi a le tua ranga o le ku whamaongi. Ioi. Whamalosi ai, o ke whamalosi e koe. Ka na ua i un tā upule. Inga i eilo. O lai eile manui o le tu. Mai le maa ngai o le kala ka maa role ngai lunga. E mongi ka sala.
o ia le se me tu sai na sama e ka kaulanga feoki a wali ia i rungo sako ale o ki fu mali fu ke visu pe ngo foi o le fesuia inga na le fai lo ka malo le ia Yesu vambai e fio lo malo man ko me kali lo ngai o le so o la ngala fa ta ko ka malo e so ku la fongo e ile me ngalenga ma ave ka malo le rungo o sa ko ai fe mai Yesu o le so kaki Patasi mo el proceso. O la ngai mo sa ko lo mo o le binga ngalo po Yesu ave lo sa. Yo. Ke me ka ku ke lo le ya. Na o lo mo mo tino. O so ta inga sa tau ta ko mo le ri. O ka ku va ku wa mi le to mo la. O ka ave yo ka ku fa le ko. Ina ya ka ko le man wi o le tu. O fa so ia e vatu mo tatou e o lo fia maua le mala anga i la fionga le tu o soe e le fai mo fia ke ni o ka ko ye foi fuanga le o ka ko ye wa ka ko wa ya ku me o lo kupu tomo le no le tu ia ye e lo mo le mautinoa ye e lo o lata le temi tapunia i me uma langa ka ku ke o ai mo le fionga le tu al kengi o kengi o ka poko pe o la Yesu amaya nga ka poko e fau no fale lungo le o papa o Yesu amen o i o le papa nga ma kala Yesu ya pete pe keru o ke akia e ka le si lungo le ni papa o Yesu mai le lang kala e le ma fai fo i fai to langa e ka le si e le ma fai fo i fai to o se oli ona mana malo e ka fa le ia i lo mo le makingon ma ka upunga sumo lo mo kusi ma taio io sumo valu sumo iwa ma ngai o nga me acha na ngai ka ki lo mo le motino ua liu tino tangata le upu wana tau ave e o tato whaare tonu ua au mai lo na fina ngalo malana ami tonu e ta ua ami tonu ina i tato wako amen e isu ka kore li ma se mea kasi on fita laile tu o mai o e uma e mafatia o mai o kala ia e mau le malolo o a menga ki polonga ai o a menga ki mafakia ai o a menga ki fia maua o a foi mea ngai makui lo savalinga maluka mo inga leo langa tino e lai fakari so mo o e uma fia malolo mai ka mai o langa amu e mamai ia wa mai langa amu tonu ka ko ke orai vaku me ka ko ke mafakia o le anga sala o mai o mea umo whawhika uro ro lang. Hallelujah. Ngā kau a vea, aita, ngā ke mwhai. A moni o tātou loko, a moni o tātou whātutua, a moni lo mana o atu le tu, me whainka. Nange lesi me whainka le kua, le ai se me whaingatai le tu. Hallelujah. A moni o tātou loko. Nei a whiawhi, ma mātou tau whai wha soa atu, le winga moni o ta upo sa tau ai ai sia angol maka upu le o lau mai sa o la skolo a ka ko le mal malam ta upu le o la ka ko mal ka ko fa sa tau ta tu tanga te tino ia ai ola le ana ono le upu le tu mai Yesu a o le fia muli mai a tia au ngi e ko skai au ngi ka ko su sta ta tau ya te ta tau ia so mala amor sa tau ma ia tatou mui a Yesu. Ai sea, o le ka upu le sakau. O le mafutanga fisota. Ma kua e ke pai lo ia Yesu. Ia i le fisota inga vava la ma le mafana fana ma le tua tama. Ai sea,
o umang fe su le lenga mo ka ko le mo le pe mo fa so ko ni fiafi e o le upuna o le atua e le suia e le liliu o ana nafi o le suara ta metu se pe Yesu Keriso e le liliu e le suia o marikala e su le ka upu e lua su fa pusia ma tau fa po tofu ma lim fa mai e le mamai e mavai me nga ia ke oi e o ia ke oi e o malo kingo Amen. ke o a le upua le o fa wai ka ko ka ke o le lang e mavai la me o le la lang ni ko ke ai le mavai le upua wai ko mo le lang ni fo ma le la lang ni fo eu ko tu o tangata I lo le upu le ko mo le Hallelujah. o le upu Yesu o ngeli ala upu moni ma le oga e le alo tu lava se tasi tama te ale ui me ke ko ke ui le upu o le upu e mai fa sino mai ka ko wola fa sino tato ina tato ona ka ko muli le aja ka ko ke faia me uma mo le upu le tu o me uma o le langi ma la langi faia le upu nei ya kisi ni faia me fai ka ko faia le tu ngate long fa e se ma puta ma le me fiafi o te tonu ia o le wha marosina. Hallelujah. O se tau whinga vai na nia fiafi. O la fo se upo sasi pe le lungo mani e la whao. Ia lo whangi e le tua. Hallelujah. Pamanui o e na upo. Ni whai kore upo. Wha marosi au ia te tatu. O le ta upo sa tau o le wale i e o le marai. A o le mana o le tua ia te tatu whaoina. Ia e whaolaina. Ia e loa o laia ke o le mana. Ono ta upo sa tau. Ia o soe, tua whawhine, ia e mesi fo i nei usu taravou, ta mama tina, o le whaasoa nai me fiafi. A lofangia le tua o tātou roto, o tātou mawhawhangu, o tātou ngana, tātou sauni, o laka le tei. Ia, o le upu nā mo oe, upu mo tātou, i le nei fiafi. Whamanu ia tele le tua, ia te oi lau whaafi. Whanongo ia malau mai moa mai nei fiafi. Ono le sua whapelo Yesu. God bless you. Yeah. Pia le tua le nei fiafi au le tātou whaamalosi na ai nei fiafi. Ta tonu le anganga ma le maho pau ia o te le hoi se au ngāri nei wale whaamalosi mai e upula sunga toi e reise sau kala e ole au mai moa. O le ione le tolu fai pesul mo le ono. O le anga fai mai ale ko ia. Pa pia lava na lofa mai le atua le lalulangi mea. Ia o le fai pura ko aku mo fai pulu mo mai. O fai mai na fai pesul mo le lima. Ina ia le pano le tasti e whatu tua ia ti ia. Ia maua ia le ola e whau mag. Fai pesul mo wae le i a wina mai le atua lona te lalulangi. Ina ia whaasai le lalulangi e whaola ina le lalulangi ia ti ia. Amen. Nei tu la ia whaktai atu le songa tau lei skia ia mo ka ko whaasoa ia le ka ua le whaasatau ina o Yesu Keriso wana maliu tanu miam toi tu ia whaktai lava le mona noa Roi rau sunga ngai kālo. Ia, ele lei ale tua, tai ho ile tua le nea no ta ua, ia, e pasisila, kumpai loa. Ia, o le kako pokalama. O le aso mua ngi le kako pokalama.
pokalama fo ia o le ua maua le vangoa le sunga ia tarali na te tala ia le tātou pokalama i lona whaasoa. Ia, ona ia vanoa tā ua nei e sia maua. Ia o le vi inga e whaafo i le tua o le whetau i le taimi. Le taimi e te tala i le pokalama ma wha e kapo tala le mai le nea fiafi. Ia, sa o e moni lava tala tusia o ala tangata le malanga mai fo i le sunga ia e se kia. Ia, e nisi fo i o fuanga fo i whale a inga nisi fo i o alo. Ia, o lewa maua li tātou a wanua e papena na suma ele sunga ia tala le. Ia, e whaasoa ma tala ina le tātou pokalama i nea fiafi i le upu le li. Ia, whaptai tele a i le tātou au mai moa. Whaptai fo i le suru mai ma tala mai au. Ia, ia anga leia le tua ia papena na aluatu no na upu ma le mana. E papen ilo roto ina ia papena na whaamalosia e fo ilo wanganga whaaleanganga ia malo o auna i le tua ia malana ngā ruenga malona whina ngaru. Ia o le pokalama na nea fiafi ia o le Jesus is the answer o Yesu o le tali. Ia o nei o langa ia wai taimi nei sau o whiri reo sau ia o whai asinga malo se sau o whiri reo sau ia o ngā hoi ngi pokalama ia o e reo pe ua kau sele le mea ngai kau skepa ia o lea nganga ngi pokalama wha malo se koe ia oe ia i au hongi o kaku wha vai vai ko anga le kalo ko anga e ngapong ko anga lok ia whasisila foi e mamalo le tātou au mai moa nefiafi. Ia a whai e re o i se lotu e te tō tausu e se lotu e te alu e taia. Ia, o lo awa noa mātou lotu te asi mai ai i Hayward, California. Ia se umatu o atu le luna le a trasi lunga le sikaini. Ia, a whai e lo se lotu e te kereo e reo advertise au sila makolo o le whai lo aku fo inga le ke ua. We suese loku ke alu e ke loko e rasa. Ia roa vangoa mako loku sau e. Ia o leiva loko. Ia o leiva breakfast. Ke whai yaku. Pe inga o whai yaku ia o ko. O le, a e anu whare ainga i kai au ke ai breakfast e span no lima suka la. O i mia mako. E fuia. Ke vaila meanga ka o le e fuia. E fuia. Ke vai a kore e kuyang, pawale e kuyang e whaorainga. Oi, era wata. Ia ai vi ia le tua. Whaftai le tua i lona ngā leimalo nā lofa. I le nei fo ia. Le nei fo i tūla malo pokati. Ia, malo lava mo le upu wha malo si na uso. Ia, malo fo ka puai. Ia. Ai le tele nau. E si me te. Ele i wha marka pokalama i lau sunga ni. Lau sunga ni. Pea wao. Ia ta tonu ia o tātou pokalama na nea fiafi. Ia anga leile li i a whapenana pui pui tātou a inga i nei po. Temi ho i tātou sauni e tō whai o tātou mo. Awane i ngaro taro i le li ia li i whaile tātou e teri moe a. Au ia la soa tātou moa se tātou orako. Ia o le vi inga e whaafo i le tua. Ia, o le nei tūla whaafe. Tō whaat, oi, mālo maiko. Ia, le uso ia maiko. O tōra wali e le whaafe soi me la umar pokala. Ia, mālo maiko. Ia, o tātou pokalama nā, ia, le stona i asau, ia, e uma hoi te whailo atu hoi tātou pokalama le stona i o le asau. Ia, ia whamanua tele le tua nei po. God bless. Tufaina. Soifua. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is